Ni mkongo ya mwana Super Music Star. Sio muda wa kulala, ni muda wa kuchapa kazi. Asubuhi naamuka kutafuta kazi, nikilala ndaishia wapi? Inanibidi nitafute kazi, maana kazi inasababisha niwe na mali. Nikiwa na mali nitawajali na wazazi. Wazazi msiwe na washi, nitawapea na mavazi. Nikiwa na mali natafuta pesa, pesa, jamani pesa, pesa, natafuta pesa, pesa, jamani pesa, pesa. Pesa we unafanya vitu mingi, unacha jirani kwa jirani, wana anja kuuana, ndugu kwa ndugu wana anja katalana, na wengine wana anja tumikisha pesa vibaya. Wana abudu pesa, wana sahau muumba, maana ni yeye aliwaumba. Walisema kila mtu atakula kwa jasho la uso wake. Kwa nini ndugu yangu unataka unitoe kafara? Kuliko kutumika umeamua kutoa kafara. Umezitaka hela bila kutumika, inatubidi sote tupambane tu. Natafuta pesa ya bitie, pesa konge baimuka, jamani pesa Hamza Sudiki, pesa. Natafuta pesa, pesa, jamani pesa, pesa. Ndugu yangu inatubidi tutumike, tusanye pesa, maana kupata pesa siku hizi ni vigumu. Ni vigumu, maana wanawake wamependa pesa, kila kitu kwa pesa. Tutafute pesa, Jave Tembo, pesa. Dome tutafute pesa. Natafuta pesa, Chinga le grama cher abulong, pesa. Julienne mama na jamani pesa, Naomi pesa. Jay Lewe natafuta pesa, maisha ni magumu bana, pesa. Nazisaka hizo, jamani pesa, pesa.